Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ҫар тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ветерансене пысӑк уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси вӗсен тивӗҫӗ. Ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫлӑхшӑн вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗсене те пама хатӗр. Чӑваш Ен ҫак ҫынсемпе мухтанать, мӑнаҫланать. Ҫӗршывра хӳтӗлев промышленноҫӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Тӑван ҫӗршыва упракансен професси ӑсталӑхӗ ӳсет. Ҫар службин сумлӑхӗ пысӑкланать. Питӗ пысӑк праздник пирӗншӗн, да. И эпир хатӗрлетпӗр арми валли ҫамрӑк ҫынсене служить тума хатӗрлетпӗр кунта, Чӑваш Республикинче. Пирӗн халӑх питӗ лайӑх чӑвашӑн, чӑваш халӑхӗ. Пирӗн ачасем служить тӑваҫҫӗ Мускавра, Кремлевский полкра 15 ача кӑҫал илсе кайрӗҫ унта служить тума. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӗсен йышӗнче Николай Семенов та пулчӗ. Вӑл праздник пирӗншӗн питӗ пысӑк. Пысӑк, потому что пирӗн аттесем, асаттесем, кукамайсем, асламӑшсем ҫак юлашки вӑрҫӑра нумай вилнӗ. Хӑшӗсем в тылу тепӗр ӗнтӗ ӗҫленӗ. Ведь ун чух ҫавӑн пек девиз пулнӑ: «Все для фронта, все для победы». Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксем пирки те палӑртса хӑварчӗ. Хальхи ӑру та асатте кукаҫисен ятне яманнине каларӗ. Чӑваш Енре хӑюллӑ ачасем кадет шкулӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Суворов училищисене, ҫар академийӗсене вӗренме каяҫҫӗ. Тивӗҫлипе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пире лӑпкӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ терӗ. Республика кӑларӑмра Лидина Костова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.